باب 30 درس دي كملخص الفكر درس دي مون ثانيا تبرد دي مرندن كفي نياوري أحكام الوفاة نياوري في فاتون دي ويستحب نيدا إذا مات الميت سميد ماي غسي تغميد عينيه بانغول موجيت مكو دي في هندو لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخمد وأمبن أبا سلمة وأمبن أبا سلمة رضي الله عنه لما مات تمند أمينو وقال نلاد ماك إن روح عندنا روح إذا قبض شيء تمامة تبعه البصر جيت إنك دي جوك كايمو فلا تقولوا وتنولوا كدي تكفرون إلا خيرا شوناكم فإن الملائكة سب الملائكة يؤمنون بأمن على ما تقولون يدوكون وولو دكو رواه مسلم ويسنوا إن سنة كدي ستر الميت سدغول ميدون دكين عندي أماي أدى وانار ما ودر ما كلاكوني كلابي سدام بعد وفاته باو أماي سدرم بثوب كنكل لما روت عائشة سبقنين عائشة في رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي من وفاتنو سجي وسدرانو ببرد حبرة وانار حبرة ينكوري حبرة انكو إند كنكل متفق عليه وينبغي نهاني الإسراع هتنقل في تجهيزه كدوني فادي هبل قول مكاي كانكو مايدون إذا تحقق سفل تام موته ما يقول مكونغول هبل كسام فري مكون لقول صلى الله عليه وسلم لا ينبغي هاننا لجيفة مسلم ونان لفوري جلو أنته بسند أجوغته بين زهراني أهله حق نيم بمكون رواه أبو داود ولأن في ذلك أكاد وني إدون حفظ الرينغول للميت ونان لفوريون وني إدون من التغير إمور دي سانسا غول مكو هنيا بعد دين سانسو تفوري أون سانسو قال الإمام أحمد رحمه الله كرامة الميت تدنغال ميت أن تدنغول مسيو ميت تعجيله كهتنغول سرو غولمو ولا باس إلا نون على أن ينتظر به دي أحبت تسيد هارو سراكا أن ينتظر أن حبتورت به فريون من يحضره أن واو أرد تاوي فريون من وليه جيادو وليا بفريون أو غيره ما كوينادو ونجاتي جيبه in kana silatike onti gariban ko battido ko wawdo hewtude e der tam battido walam yakhsha harahulanaka alal mayti maydon karim na tagayyur immorde sansagol kene masalan stay ko nawni ha nyuli fayda ko nawni ha yirgi simayi mako ko wadi asidan yo Allah on dande tafonu muncondiri don haysi tay woni habbete don hino batti harayno hulbina harayno hula fi wata waylu sansa kene ويباح إنه دقي الإعلام فينينغول بموت المسلم ما يدجول له حالنا جماعة كارماي للمبادرة فيه التنغول لتهيئته في هبل غول مونغول في واتنغول وحضور اتاوي غول جنازته فري مكوم وصلاة عليه جول غول والدعاء له ادوانا غول وأما الإعلام أما فينينغول أندينغول بموت الميت maydon ala sifatil jazai harako hella bangi hulugol denjo suno tay ko hella gon sen godon fenyinira wata adad duddingol mafakhiruhu ko duwoni mantore makko nembi mana mantugol fi makko fadalika haray dun do min fi'lil jahiliya ko jaadu e golle jahiliyanko ye ko kari yo maydo ye na gasete do wattinede hande ni o ko be wade ha hunde kari taw ko be kari ara taw ko be hunde kari wade taw ko be wona balde taw o ko kari yoni wona on tay ko hellangon sengo don aray ko golle jahili don wa minhu hino e mudum khilafatu ta'bin ko doni khilafatu lutondire mojja at-ta'bin salagol iqamatul ma'atim ko doni nyinnugol igamatu nyinnugol al ma'atim din don piji araydi don din piji wadetedi batte mun don araydi don no lutondira fi dum don wastapo hino yida non al isra'u hittingol moƴƴa bi tanbidi fi si'ingol alegol gollitirgol wasiyatahu wasiye makko lima fihi sabu ko on ko e mudum min ta'jilil ajri immorde yaawingol joddi ndin o hendo wa gad gaddama Allahu ta'ala gomdi Allah subhanahu wa ta'ala on ardini ndin don joddi fi dhikri ka jantagol ala dayni e dow nyamande ihtimaman ka himmirgol
بشأنها في فياك من وحثا إكالير دينغول على إخراجها دو يالتنغول وسيا ويجب نوات الإسراء هتنغول بغدا ديونه يوبانغول من يمالي مكو دنسيو ماي تدنغال بيرو نوبة wona wullugol fofo woni giggol mayɗo ma goto kala joɗo ma po pani ko taw kañum ko hunɗum heɓata ko jelu heɓata ko toje jel heɓata ma ko mbuɗi jel heɓata ɓeɗo fap wona giɗo fure on giɗo fure on ko yondiniɗo mo du'animo kippi landi so tawi mo ñawli yoɓani mo foti ñamanden sawa an fota ter kanat laatike ñamande lillahi ta'ala ko Allah jeyi mi mana ko Allah ñawla min zakatin wa hajjin aw nadharin ɗum ɗo fo muɗum ko ñamande Allah ni masalan min zakatin immorde zakka so tawi woni lewru e balɗe ka o duwa ittude zakka ɗon hewti o maayi fewno ɗon o ittali ɗon ko ñamande nde Allah ñawla noon wali yaɓɓen ko yaltin zakka on taw siɓe senda jawdi ndi wa hajjin e hajju masalan mayɗo on o heɓino jawdi mon tan ko duwa yarede hajju o jooɗi tun o welsidi ɗon kadi ko ñamande ɓe débloka e jawdi makko ndin e ɓe yoɓa goɗɗo ya hajjanoyamo aw nadiri ma fodore mo foduno fi Allah ɓe hunnanamo ɗum ta'atan aw kafaratan aw honno innete aw nadaran ta'atan ma ɗum ɗoftare e ma ɗum fodore ɗoftare bi mana fodore hanude si hino woduno ko fodi tata nden fodore ɗon ko ɗoftagol Allah ɗoftagol dina kan ɓe waɗanamo nden fodore ɗon aw kafaratan ma kafara masalan hara himo golluno gollal himo waɗuno bone landiɗo yo kafara waɗe ɗum ɗo fof ko ñamande Allah ni ɓe yoɓa aw kanat maɗum laato adduyunu ñamaleɗen li adamiyin ko wonande ibnu adama karaddil amanati wano tottugol hoolare ko halfinama ko jonnora wal ghusubu ko ɗum woni e ko jatta wal ariyata e luɓal sawa'an hino faterter aw sabi dhalika o wasi no ɗum am lam yusa bihi masi o wasiyaki fo e mum hino fotatere enne ronoɓen sen andi ko kaari luɓi mo ɗum ma ɗum ɗo ko ñamande ma ɗum ɗo o jattu kaari nde ƴetteten jonniten li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam nafsul mu'min wonki gomɗinɗo mu'allaqatun hino wengire ka gabru bidayni sabu ñamande makko nde ñawli ka adna hatta yugoda anhu ha nde yoɓanemo si wonki kin yowte jon non andija ka joɗagol ronka kippude ñamale fure on holla an hiɗa yiɗimo ja ko fena ndere a yiɗamo ɓama on ɗa hittinde fimum yurmina wulla pitoɗa ja on no nanga yowa rawahu ahmad wa tirmidhi wa hasana ay mutalabatu bi mana ko fanda ɗum ko ɗaɓɓiraɗo ɗum mutalabatun kanki wonki ki aligoy ko ki ɗaɓɓirteki bihi ñamanden alayhi no fawiki min addayni immorde ñamanden mahbusatun haray ko ki jogitaki fa fi hada al hadis woni o hadis ɗo alal isra'i dalil hollugol en hittingol fi gada iddayni yoɓugol ñamande nden anil mayiti fi o mayɗo wa hada ɗum ɗo fi man lahu ko e nder on mo laatani ɗum maalun jawdi yoɓuda tawata hinde yoɓite minhu waweto yoɓitede minhu immorde mayri daynuhu ñamande makko nde waman la mala lahu on ñawliɗo no waali mayi tawi o mara jawdi ko yoɓire wa mata aziman o maayi ko fiɓiɗo alal qada'i e dow wa mata kono o maayi aziman tawi ko fiɓunoɗo ko desunodunoɗo alal qada'i yoɓugol ñamande nde o maayi ala ko itte e jawdi makko ni yoɓire kono Allah no renuno ka ɓernde makko himo fiɓuno o yoɓay oɗo faqad warada gomɗi joli fil ahadis e hadiseje selluɗe ma yadullu konko no tindina ala anna Allah e dow wonde Allah subhanahu wa ta'ala yakdiyan o yoɓanaymo ɗum Allah ko yoyyurmede si tawino on tigi walike maayi no ñawli ala kadi jawdi ko yoɓiranemo ɓaawo e hoore tawi kadi Allah no renuno ka ɓernde makko o fiɓa o yoɓay mo desidi ɗum ɗon on lutti lahara haray ko oɗo jeeya e ɓen ɓe wonkiji muɗum wengoyte ka gaɓuru famike ka yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu e thalithan tataɓunno tahsilul mayiti ko lotugol fure o wa min ahkamil janaza no jeeya e ñawoji fure on wujuba waɗɗagol tahsilul mayiti lotugol fure on ala man alima bihi e dow ko ɗum woni on anduɗo ɗum e dow kala anduɗo no fure lotirte si honno innete fure heɓike haray waɗɗike on ɗon kanko e ɗimmoɓe makko ɓen anduɓe ɓen nde ɓe ittata woɓɓe goo loota wa amkanahu tawa hino newanimo kadi tahsilu lotugol fure on kala tawɗo no andi no fure lotirte hino newanimo kadi o maranganto lotugol fure on haray kanko woni wajibe hoore makko
qala sallallahu alaihi wasallam nela allahumma ki fil ladhi fi odo wa qassatuhu rahilatuhu ko duwoni wa qassatuhu tawi ko duwoni hino wadi mo asidar rahilatuhu baddateri makko nin alegoy ko nin o waddi o yadi be maki ighsilihu lotiremo bima indiyam wa sidrin sabunde wetende sidrin al hadith haka hadith on hatti do muttafaqun alayh wa qad tawatara gomdi jokkode tafsilul mayyit lotugol fure on fil islam ka islam qawlan wa amalan kongol wo kugal wo fop no ton wa ghasala an-nabi anabajal sallallahu alaihi wasallam on loti wa huwa at-tahirul mutahhiru ko ben woni kambele ko be laabu be labbinobe be loti fure fa kayfa biman siwa ko no wonata wan abdullah kala masalan wano min kamiron kata lotude fure nelaado ko laabudo labbinaado on do non o dariki o loti fure kon hatta min abdullah kala e battagol fure lotam aray dum ko hownitare e angal famugol baraji koni tonko fami kega fa taqsilul mayyit lotugol fure on fardu kifaya ko farilla yonondirtedo alaman alima e dow on andudo bi halihi al hali mudum min al muslimin modde julbe ben enen andube ben no fure lotirte no newani en kadi lotugol fure on ko yogabe meden immoto lota sen toddi ko yogabe yaw lotu haray farilla on iwi e men enen hedditi ben kono en fo sen jodi ke don en wadali haray en fo meden hino woni wajibi e hore men warrajulu gorko yaghsiluhu rajulu ko gorko kadi lotatamo wal awla ko du woni ko hani wal afdal ko wal awla ko hani kon wal afdal e ko buri mojjude kon an yakhtara konde o suboto li taqsilil an yuhtara konde subete li taqsilil mayyiti fi lotugol maydon ko buri hanude kon ko en subo ko lotana en fure on thiqatun holabe arifun andube bi ahkami taqsil nyaawoje lotugol fure kono wadi sinna ko holabe to taw hara ko fenobe ma dudube hala yesa yi on fure hari dun nyiddi hari dun no wairini hari dun ko ni wairi hari lo horike halanni no natiri do yaltiri do ben don hanaka jonnede lotugol fure li annahu sabudun lotugol fure hukumun ko nyaawre shar'iyyun shar'ina lahu wonande mudum sif lahu hino wodani dum no wodani lotugol sifatun sifaji makhsusatun hirtidi mo andadi o bonnay la yatamakkana newotako min tatbiqiha immorde e darana goldi hawrindina dino di hana hawrindinirede no illa alimun bi asona andudo di alal wajhi shar'i e dow bange shar'ina do wa yuqaddam ardinta fi tawalla taqsil nder halfingol lotugol almayiti maydon wasiyuhu wasiyeji makko din wa yuqaddamu adorte taw fi tawalla fi hikkingol taqsilul mayti lota maydon wasiyuhu wasiye makko fa idha kana silatike masalan almayitu maydon qad awsa gomdi o wasino an yaksilahu de lota tamo shakhsun neddo muayyanun toddado o wasino ko kari lota talan simi mayi ko kari jula talan haray hino hani adorgol hikkingol be do e lotugol ngol taw bi mana haray siden toddade lota be fure on haray ko be do hanu den adade toddade wa hadha al muayyan nde toddande do adulun ko nundal sigatun holangal fa innahu koni yuqaddamu ardinte fi tawalla e hikkingol taqsilu lotugol makongol wasiyuhu wasiye makkom bidhalika idum li anna Abu Bakr radiyallahu anhu sabun Abu Bakr masalan awsa o wasino taqsilu de lotatamu imratu beyingu makko Asma binti Umaysin fal mar'atu sonnajo kadi yajuzu no dagi an taqsila zawjaha de lotatamu di makko kama anna rajula woni gorko kadi yajuzu no dagi an yaghsila zawjatahu ko do woni de o lotata beyingu makko si beyingu makko mayi wuri ko dum buri hanude kambe jombindirbe bendido si oya mayi acci oya lotamo wa awsa Anas ko anon kadi Anas kadi wasika radiyallahu anhu ay yaghsilahu de lotatamo Muhammad bin Sirin o do sheikhujo wetede Muhammad bin Sirin thumma yali repti hikko alwasi wasiye on fi taghsil mayit e lotugol maydon abul mayit ben fure on fa huwa awla ko do kadi buri hanude be taghsil ibnihi lotugol biddo makko on si tawi woni goddo hino wuri biddo makko mayi haray si tawi woni fure on hino wasino kaari ko on do woni buri jogagol priorité hikko don ben fure on
likhtisasihi sabu hertanagol makko ngol bil hunuwi ko ɗum woni sabu yurmede wa shifqati e yurmede ala ibni e dow ɓiɗɗo makko bi mana sabu hakkunde yimɓe ɓen ɗon fof ko kanko ɓuri yurmede ɓiɗɗo makko on sikkitaka si kanko o lootay ha o laaɓa si baba makko ala thumma jaddi refti mama soro makko kanko fure on fi on ɗum li musharakatihi sabu kafudugol mama soro on lil abi e baba on fil ma'ana al madhkur e ma'ana janta ɗon baba e mama soro ko gotum ka islam si ɓen ɗon ala thumma al aqrabu fal aqrab refti ɓurɗo ɓattade bi mana ndara nene goto makko si ɗum ala ndara ben goto makko e ko nandita tay ɗum min asibatihi immorde e gorol makko ngol e dambe makko hiɓɓiɓe muɓe thumma al ajnabiyu refti hikko noon si ɗum ɗon gasi so tawi ɗum ɗon fo ala thumma al ajnabi refti ndara noon e jannaɓe ɓen min immorde e makko hada tartibu ngol rewnidiral ɗo darugol adaɓe wasiyede ɗen hikkina ben makko si ala ɗaɓɓita mama soro makko si ala ndara ɓurɓe ɓadade ɓen si ala ndara hikkiɓe ɓadagol ɓen si ala ndara en immorde gorol makko ngol si ala ndara janaɓe ɓen ngol rewnidira ɗo fil awliyati ko e nder haniyankore ida kanu si ɓe laatike kullum ɓe fof maɓɓe yuhsinuna ko ɓe wawɓe moƴƴinde a taksili lotugol ngol wa talabu bihi haray hiɓe ɗaɓɓira ɗum wa illa so na ɗum fa innahu koni yaqaddamu koyo ardine lotugol ngol al alimu janguɗo anduɗo bi akami taksil ñawoje lotugol alaman la ilma lahu ko ɗo ardinte alaman la ilma lahu e dow mo gandal fi lotugol alana ɗum haray ko janguɗo fi mum on hana ardinede hikkine lotu e dow oɗo mo janga andi fi muɗum wal maɗatu sonnajo kadi taksiluha ko lotatamo annisa'u ko sonnaɓe ɓen wal awla ɗon kadi ko hani bi taksilil mar'ati e lotugol sonnajo on bi taksilil mar'atu e lotugol sonnajo almaytatu may ɗon kadi ko hani wasiyatuha komo wasi on yo lotumo fa idha kan si o laatike awsat o wasino an taksilaha nde lotatamo imra'atun sonnajo muayyanatun toɗɗaɗo quddimat kon sonnajo ɗon yo adore taho ala gayriha e dow goɗɗo go ko tana kanko idha kana silatike fiha e makko salahiyatun bimana kelɗere e hisal lidhalika wonande lotugol ngol thumma ba'da refti ɓawa makko kanko way siya ɗon si feƴƴi ɓaynagoto pet e daroto e lotugol fure tatawalla hikkine taksilaha lotugol mo alqarbi ɓurɗo ɓadade ka musidal falqarbi e ɓurɗo ɓattade ka musidal min nisa'iha jeyaɓe toujours e sonnaɓe fami makko on falmaɗatu sonnajo tatawalla o hikkoto kanko kadi taksiluha hikkinta taksiluha lotugol mo ngol annisa sonna ɓen ala hada tartib e dow ngal jokkodiral ɗo e dow ngal goridiral ɗo ngal yewtuɗen fi muɗum warrajul gorko kadi yatawalla hikkinta taksiluhu lotugol mo arrijalu worɓe alama sabaga e dow ngal jokkodiran feƴƴunogal ngal expliqueɗen nane wali kulli wahidin no woɗani goto kala min azawjani immorde e residirɓe ɓen ɗiɗo gasulu sahibu lotugol ɗimmo makko on ɓe mana hino wodani gorko nde lotta ɓeygu makko no wodani debbo nde lotta modi makko farrajulu gorkon lahu imo mari droit no hanani mo an yaksila zawjatahu nde o lotata ko ɗum woni modi makko wal mar'atu nde o lotata kanko gorkon no hanani mo nde o lotata ɓeygu makko wal mar'atu sonnajon kadi laha hino wodani mo an taksila nde o lotata zawjaha ko ɗum woni modi makko لأن أبا بكر سبنا أبا بكر رضي الله عنه أوصى ووصينا أن تغسله لوتة زوجته بين مكة ولأن عليا إسينا علي كد رضي الله عنه غسل فاطمة أولوتن بين مكة فاطمة نين فاطمة وورد مثل ذلك صفة النجول مؤجن عليه صفة النهيوي أنا غيرهما إجاء كتنابي دوديدو من الصحابة إمرد صحابة بلوتو بينغو من إلوتو بمودمو ولكل نودان goto kala min ar-rijali wan nisa'i worbe ben bewu ghasulu lotugol mallahu ko ɗum woni ommo wodani ɗum duna 7 sinina ko timma duuɓi 7 dakaran gorko kana laati a unta masko debbo worɓe no wawi lotude e payko ngorun worɓe no wawi lotude kadi jiwun kun timminali duuɓi 7 wano woniri kadi sonnaɓe no wawi lotude payko ngorun kun timminali duuɓi 7 si woni timmi duuɓi 7 payko ngorun kun haray rewɓe lotatamo few haray so tawi gorko ala few ko yoɓe tamomo ɓe wattina
ko wana non kadi so tawi woni jiwum kun timmini duuɓi jeeɗiɗi haray worɓe hana lootude kum few haray hande kadi si rewɓe ala ko loota kun koɓe tama kum ɓe juula yo Allah subhanahu wa ta'ala on danle. Qala ibnul mundir o ɗo wi ajma'a hino fottani kullu man nahfaza kala on mo hunjiɗen anhu ga e muɗum kullu man nahfizu kala on mo renuɗen anhu ga e muɗum annal mar'ata no sonnajo taksilu sabiya himo wawi lotude paykun bobo hun as-sakhira tosokun wali annahu sabu kun paykun ɗon la awrata lahu ko mara ko wi'ete kon awratahu fil hayati e nder gurdan ɗan a legoy kun jogaki awa legoy awra jiñanteɗo legoy tawi ko moyende duuɓi jeɗɗi fakada ko wana noon kadi badal mawti ɓaawo maayi wano woniri noon ka wuuri hari ara awra jiñanteɗo ko wana noon kadi ɓaawo ka maayi ɗon wali anna ibrahima ibnu nabi sallallahu alaihi wasallam wano woniri ibrahima ɓiɗɗo nelaɗo gasalaw ko lutunomo annisaw ko sonnaɓɓe walaysa li mura'atin hanana sonnajo gasulu lotugol ibnu 7 sinin paykun kun duuɓi jeeɗiɗi timmini duuɓi jeeɗɗi paykun kun timmini 7 ans 7 years fa aktara haka nattiri dow hanaka sonnajo lota mo few ko ila duuɓi jeego nattiri ley wala li rajuli hanana gorko kadi gasulu lotugol ibnatu jiwum 7 sinina timmin kun duuɓi jeɗɗi fa aktara ha nattiri dow ko sey ko jeego nattiri ley wala yuzu daganta ko li muslimin julɗo an yaksila kafiran nde lotata kefero few o ɓattota ko fure kefero o juulatamo o waɗatamo ka sange ko so tawi woni heferaɓe tiɓen ƴettali so royi koyo yaw asangay ka ha lugga o yaha o liɓira noon o ittata hay conciɗi no maayi noon ko noon o irirta o ombita o waɗata leɗɗe o waɗata baape o watta hay hunde ko ombutugol bi mana ko woni waɗirde ko fii wota lungol makko ngol ko ɗum woni lorru wuruɓe ɓen ha wona sabu maɓɓe hanana julɗo nde o lotata kefero aw yahmila janazata o ma nde o rondoto fure makko aw yukaffinahu ma nde o waɗatamo kasange aw yusalli alayhi ma nde o juulatamo aw yatba a janazata o ma hay nde o jokkata fure makko o ɗowtamo ha ka berɗe o waɗata pes li gawli taala sabu daalol Allah ya ayuha alladina amanu la tatawallaw wata on welduɗo gawman yimɓe ghadiba allahu alayhim ɓe tawata Allah no tikkaniɓe fal ayatul karima aya tedduɗo on ɗo tadullu hino tindina bi umumiha sabu huuɓital makko ala tahrimi e dow harmugol tahsiluhu lotugol kefer on wa hamlahu e rondagol mo waytu ba e jokkugol ɗowtugol janazata fure makko wa qala ta'ala Allah dali wala tusalli ala ahadin muhammadu ta juulu ta du'ano gooto minhum e maɓɓe mata mayɗo abadan hande kadi ɗum ko ɓaawo o juuloyi abdoullahi bun ubay bun salul Allah jippini o ayata nelaɗo wattu sifa ɗum hande kadi ɓe Allah daali wala takum epi wata daro kadi ala qabrihi e dow qabru makko kanko nafiqijo mo ɓangam ma nafiqiyagal muɗum ta daro e qabru makko yurmingol ma juuragol ma du'agol hande kadi innam no kamɓe kafaru billahi ɓe yeddi Allah lanni terminé to hunde wondo wa qala ta'ala Allah daali nokugo wala tusa wa qala ta'ala Allah daali nokugo ma kana lin nabi hanana annabajo Allah walladina amanu ɓe gomɗinɓe an yastaghfiru lil mushrikin nde ɓe toroto yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo shirkuɓe ɓen heferaɓe hananaɓe ɗum wala yadfanuhu o surrata kefere on lakin skon idha lam yujad so tawi woni heɓaki man yadfanuhu on mono surra kefere o minal kufar immorde heferaɓe ɗimmoɓe makko hedi tiɓɓen fa innal muslima haray ɗon julɗo on yuwarihi o aray o ombita o kefere wona o surramo de o yiɗo na dafni ko surrugol ko wondi teddungal ɗo haray no wodani julɗon yuwariyahu nde o arata o ombita oɗo kefero o suuɗa oɗo kefero gite yimɓe ɓen ay bi an yalqihi nde o ferotomo fi hafratin e nder gaygil mana'an ka sakkagol ka haɗugol littadarruri wonande lorrirgol be jissati fure makko on fi wata lorruju yimɓe hedditiɓɓe ko ɗum waɗi wali ilqa'i sabu feregol katla badrin waraɓe badri ɓen fi galibin e nder foosewol waraɓe badri ɓen capanɗe jeeɗiɗo heferaɓe nelaɗo alah sallah sallam asuno foosewol ukki fo bugi ɓalli ɗin fo ton ombiti hucciti yahi wa kada ko wano ni kadi hukumul murtad ñawore kala murtuɗo e dina kanko ko julɗo kono o murti ka tariki sala wano accuɗo julde amdan e teware no wi sali kañum juulata wa sahibul bidia e joom bidia al mukaffira hara ko bidia andanɗa hoorema waɗanteɗo kaffara
وهكذا كونني قد يجب نوادي أن يكون nde latoto mawqifal muslimi darorde julɗo minal kuffar immorde heferaɓen hayyan ka heferaɓen wuri ɗo wa mayitane kaɓe maayi ɗo wano woniri noon o ɗowtata fure kefero o surrata o juulata o waɗata kasange ko wano ni kadi woni place makkon kanko julɗon e jungo o kefero simo wuri kadi taw hunde wonduɓe mawqifu tabarri bi mana ko darorde pottitinde ko place pottitiɗo dandiniɗo e jungo heferaɓe wal bakhdaa e tikkangol ɓe bi mana hara weltanaki ɓe qala ta'ala alla dali hikayatu kafillagon an khalili fi jatigi makko ibrahim walladina ɓe ma hunduɓe makko alla dali id qalu anduto tumande ɓe wi'anno li qawmihi inna minen bura'a komin woɗɗitiɓe minkum wa mimma ta'buduna e kala kon ɗo rewde min dunillah kafarna bikum minen min yeddi on fes wona en gotum fes wa bada feñi baynana baynakum ala dawatu min suuɗa ngaygu mum feñi hakkunde men wal bakhda e konnangu abadan ha hun ɗum waɗa hatta tu'minu billahi wahda ha gomɗi noon Allah tun wa qala ta'ala la tajidu qauman atawata kadi yimɓe yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna hiɓe weldida man hadda Allah on lundiɗo Allah wa rasulahu walau kanu haysi ɓen laatike abahum ko babiraɓe maɓɓe aw abina'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ma ko ɓe gorol maɓɓe atawata hiɓe weldi abadan wa dhalika ko waɗi ɗum no lima bayna al kufri wal iman ko sabu ko woni kon hakkunde kefeeru ngon e iman on min al ada'i immorde e ngaygo wali mu'adatil kuffar e sabu wodangol heferaɓe ɓen ngaygo lillahi wonande Allah wali rasuli ene laaɗo makko wali dini e dina makko kan fala tajuzu dagota ko mo walatum weldudugol e maɓɓe ahya'an wala amwatan wona ka ɓe wuri ɗon wona ka ɓe maayi ɗon nasalullahi ɗen toro Allah an yuthabbita qulubana nde o tabintinta ɓerɗe men ɗen alal haqqe dow gonga wani yahdiyana e nde o fewnata en siratahu e lawol makko almustaqima fewugol ngol allahumma amina wa istaratu no sartina kadi an yakuna nde lato alma andiyan alladhi dan yughsala bihi dan o lotirte kanko fure on e da wona kadi tahuran ko dan laabu dan sobe jilla e majjam mubahan ko dagi dan wona wujja dan pompi on wona afir nadira ka nder galle hino yobede kolorundun wona leydi jattandi kolorundun asa e mudum kolorundun wona goddo asina kolorundun o yehi o yobaka ɗum ɗo fo muɗum ina waɗa ndiyan ɗan añaɗen ɗum ɗo fo no waɗa ndiyan ɗan ɗa tawa harmuɗan no harmina ɗan ɗa ronka dagede sabu ɗi kaaji ɗi yewtuɗen ɗo fo e goɗɗi go ko nandititay ɗum njelo asinta goɗɗo kolor ronka mo yoɓude on immo fifito mono ɓiso huccita ya ɓawa wata sokude patron on ɗum no heewi njelo woni jattude leydi jatta pilum kawtal ɓe muɗum ɗon heña asa kolorru ndun ɗon ɓaharay ɗum ɗon inna joni jattota ko ma asaka bune en ɗon e ko nanditata ɗum wallaftal ko ɓuri moƴƴude kadi an yakuna ko nde ndiyan lotirɗan ɗa wonata baridan ɓuɓuɗan illa indal haaja sona nde haaju ari fi wulnugol ɗan aray ɗon ɗan wulne sona ɗum koye ɗawon ɓuɓuɗan li isalati sabu ittugol waski tuundi alal mayiti e dow may ɗon tawata wata ittude ndin tuundi ɗon sona ndiyan wulɗan aw fi shiddati baradin ma fewndo jangol tiɗugol wano woniri ɗon noon kadi wuru ɗon o wulnay ndiyan si o ɓanna ɗan e makko ko wano noon kanko kadi fi o maayi haray koye en wulnanmo silo temmo en faami ka islam ko dina yurmede musidɓe julɓe fala basa ella ala bi taskhinihi ko ɗum woni fala basa ella ala bi taskhinihi mi famali firo bi taskhinihi on en ɗaɓɓitoya fira maggal inchallah feƴƴen wa yakunu laato at-taghsil bi mana kala hewtuɗo ka wiwɗen ɗo fala ba'sa illa ala bi taskhinihi nde tawno mi andal firo maggal on fewndo ɗo mi ɗaɓɓitoyay ɗo e ɗum kala rewtiɗo ha hewtiɗo yo noddu ka numéro téléphone inchallah hara mi hetti firo maggal on mi jonnamo bi mashi'atillahi wa bi awnihi hino numéro téléphone ko on tigi andiroyta firo maggal inchallah 657 60 53 09 628 60 53 09 631 60 53 09
600 en 60 5309 email e ka Facebook Elaji Abdoulaye Kala @yahoo.fr feƴƴen yo Allah newin ɗo yo on noddu tawa mi wawi hettude firo maggal on amin wa yakunu laato kadi at-taqsilu lotugol ngol ko hani kon fi makanin e nokkure masturin suuɗinde ala anzarin an anzarin e gaay darɗe yimɓe ɓen tawa yimɓe ɓen so taaki ko ɗum woni kafure on loteteɗon wa masqufun wona kadi e kippodi min baytin immorde suudu alegoy ko fanda kippodi alegoy e nder wirgal lo min baytin immorde suudu aw khimatin ma ɗum tilli sow alegoy hurgow caale hum wona ha wi'a ko nandita tay ɗum in am kana si newaki ndaren ɓaawo hayre ka woni ma ɓaawo miiru ma ɓaawo leggal lotemo wa yustara tawa kadi hino sudda kadi ma bayna surratil mayyiti wa rukbatihi konkoni hakkunde wuddu mayɗo on e koppi makko ɗin ta ɗum ɗon kadi hino sudda si tawi lootayɓe mo ɓen ko janamɓe masalan si goɗɗo no lootude ɓeygu mum o ɓooray ha laaɓa pos o loota si goɗɗo no lootude moodi mum o ɓooray ha laaɓa pes o loota ko ɗum waɗi ko lootidirgol ɓeeɗo ɗiɗo ngol ɓuri moƴƴude si tawi woni ko goɗɗo goo woni lootude gorko ma goɗɗo goo lootude debbo on foti ko ben makko mo lootude foti ko giɗo makko jaatigijo makko ko be sudde hakkunde wuddu ndun e koppi ɗimbi mana awra on wujuban ko waɗɗi ɗum qabla tahsil ko adi o lootede taw thumma yujarradu refti o ɓorte min thiyabi immorde conci makko ɗin wo yudaw o walline ala sariril ghusl e dow dankun lootirkun kun ɓay noon enen en mara taw dankun lootirkun goto kala e men no joɗɗini danki 4 place ka nder salon mum ka nder suudu mum hino waali e mara dankun lootirkun katatale hino ko jiɓa danɗe aduna ɗen est ce que en fo en waloto e majje no wodi ɓe waltako e majje ɓaɓe maramo e majje no wodi kadi nawnoɓe ha to gana danki taɓe waltako amma kun dankun ɗon hiɗen foti hara ka juulirde men hiɗen mari dankun ɗon ka quartier men hiɗen mari dankun ɗon ayi ay laamu ngun no organisa quartier kala acca terrain ballon acca labutani acca ɗum ɗo acca ɗum ɗo acca ɗum ɗo amma kippugol fiiɗi piiji ɗo haaju maɓɓe ala nde tawno wona dina wona ñawirede hiɗen hani heɓude balangaru enen yimɓe kaare on nawigol quartier on fof de ɓay sen inni enen quartier on fof en kafa e balangaru tato nayo no mayida iɗen andi ka donc enen kaare hun kun enen tuɗɗum kun ɗon heɓen balangaru si goɗɗo mayi ka o waɗe heɓen kadi dankun lootirkun ɗum ko moƴƴingol bente hum kata ton tigi walto hara na yo lappe ka leydi gatal weƴƴite ɗon o lappe ɗon ma ɗum wuri desa wano ka fulawa ta ko ha ko ɓe helata ɓe daɗɗa fure on lappe ɗon ɗum ko hunde ñiddunde kala ka anduɗa an wuru ɗon a wata feƴƴude waloɗa na ya jaɓu wallinde oya pullo fu tawi kala ko anduɗa a waɗata e kerbere ma nden wata waɗu ɗum e kerbere ɗimmojo ma ɗon o waɗe ka dankun lootirkun mun hadiran hara ko o wallinaɗo ajjina nahawariji ley hella koyɗe makko ɗe li mun hadiran hara ko o pasaɗo seeɗa nahawariji ley hella ka koyɗe makko li yun sabba fiyo yuppo anhu iwa e makko alma andiyan ɗan kon ka reedu makko wama yahruju e kala ko yaltata kadi min immorde makko wa yahduru tahsil tawe lootugol ngol wa yahdaru tawne at-tahsilu lootugol ngol tawe non lootugol ngol al-ghasilu lootowo on wa man ya'nihi e kala ommo toɗɗi e kala ommo fure on toɗɗi ɗum alal ghusl e dow lootugol ngol ma e kala mo alhaali on toɗɗi noona fure on toɗɗakema kono hara alhaali no toɗɗima e lootugol ngol wa yukrahu hino aña tawegol lootugol ngol li gayrihim ko hina ɓeɗo hudurahu tawegol lootugol ngol kala mo tawata fure on toɗɗakimo ma alhaali on toɗɗakimo yo tawe hara hino aña wi'aka no harami kono hara hino aña tawegol on ɗon wa yakunu laato at-tahsilu lootugol ngol bi an yarfa al-ghasilu nde lootoɓe ɓen ɓantata ra'sal mayiti hoore mayɗo on seeɗa ila qurbi julusihi ha takko fewndo jonde makko ka o jooɗoto ɓanta hoore nden ha ɗum fi won ɗum thumma yamurru yadahu refti on tigi lootowo o rewna jungo makko ngon ala batanihi ka hoore reedu fure on
o rewnango hoore ɗon wa yasiruhu o haama reedu ndun seeɗani birifqin wondude e newende doyi wona haamugol kadi ha feƴƴita wano yirɗum ni goɗɗo hino visite ka labtani o andi o yiya e docteur ɓe ɓen hino ɗibba reedu ndun seeɗa ko nden ɗibbande ɗon fiyon nu li yahruja fiyo yalto minhu iwa e fure on ma huwa kala ko woni musta'iddun hino hebilino lil khuruji yaltugol hara wona lotugol kene on ta goɗɗum no fokkite yaltude waɗa mo kasange makko on ha gayna ɗum no yilto yanaka kasange makko ɗum futta ɗon hande kadi o surride e soɓe wa yuksaru ɗuɗɗine sabbul ma yuppugol ndiyan ɗan noon hina idin on tuma moƴƴa tumande ndi reedu ndun haama seeɗa ɗibba ko woni toon kon fokkiti yaltude yalti awa hibba ndiyan ɗan fiyo fof yoolo li yadhaba fiyo yahu yoolo iwa bil khariji ko yalti kon summa yulufful ghasilu refti lootowo on taara ala yadihi ka jungo makko khirgatul linsere khasnatan nyaɗunde hara wona linsere ɓowrunde ni kadi masalan wano poore ni ma ɗegude tiisi o andi ɗum ɗon lootata linsere nyaɗunde o tara ɗum ɗon ka juuɗe makko fo yanjil mayita o ɓirira ɗum ɗon mayɗo on o laɓɓinira ɗum ɗon mayɗo on fii yo ɗum ɗum ittu tundini fo muɗum wa yanqal makhruju wa yunaqqi o laɓɓina al makhraja kala ko yaltata kon o laɓɓinira ɗum bel ma e ndiyan ɗam summa yanwi so o gayni ɗum no refti o anni o noon a taksila lotugol ngol o andi o hewti o ƴetti fure on o wallinimo ka hoore dankum o ɓanti fure on seeɗa wayi wasi o joɗɗinaymo kono o joɗɗintamo de kono o ɓanti o tamborigo ya jungo o taari linsere ka juuɗe makko o ɗibbi reedu ndun doy kala ko won faalano yaltude fo muɗum yalti o hibbindi yan ɗam moƴƴa o taara linsere ka jungo makko o loota farju on yeeso e ɓaawo ha gayna few o andi o gayni ɗum ɗon ɗum no waywa ko wuuruɗo on yaata kon ka hurgo laɓɓintino yeeso e ɓaawo ara noon anni yo salligagol ngol ma anni yo lootagol longal ngal a oɗo kadi o anni yo noon lootugol fure on ko yusamma o wi'a bisimillahi wa yuwaddi'uhu o salliga fure on ka wudu'i salati wano salligaragol julde illa fil madmatal wal istinshaq so na wuyɓagol ngol e sorkindagol ngol ɗum ɗo haray fa yakfi yoni anhuma e ɗiɗo ɗiɗi masul ghasli ko ɗum woni mawlugol lootugol ngol par ce que on andi fure on wata poɗude ndiyan ɗan sa lowi ɗan ko makko ko toon ɗan wonata ɗan yaltata sa lowi ɗan ka kinal makko kadi ɗan yaltata mi mana wuyɓagol ngol e sorkindagol ngol o acca ɗum ɗon ɗon fa yakfi anhuma remplace ay ɗin ɗon ɗiɗi gaynanayi ɗin ɗon ɗiɗi masul ghasli mawloygol yeeso ngon ka lootugol fure on haray ɗum ɗon lontoto ɗon wuyɓagol ngol e sorkindagol ngol asnanal mayit ko ɗum woni ɗum ɗon lontoto e nder ñiiƴe fure on wa mankhirihi ko ɗum woni e ƴi'oyi kinal makko ngal wa mankhirihi e ƴi'oyi koy ka nder kinal makko ko yeeso ngol loota kon lontoto ɗon wuyɓugol ñiiƴe ɗen e sorkindagol ngol ka nder ƴi'um kinal bisbi'ayhi sabu kolli makko ɗen mablulatayni hara ko ɗi ɓuɓɓinaɗi aw alayhima ma harayno e majji khirqatul linsere mablulatun ɓuɓɓinirande bil ma e ndiyam nam yiltito ɗen wuyɓagol ngol e sorkindagol ngol o acca ɗon waɗugol ndiyam fa yakfi anhuma wawi yonude gaay ɗin no alegoy wawi lontade ɗin ɗon masul ghasilu mawlugol lootowo on o mawlira kanko lootowo on o mawlira asnanal mayiti ñiiƴe fure on wa mankhirihi e ƴi'oy kinal makko ngal budde kine ɗellegoy yoni wuyɓagol ngol e sorkindagol ngol remplace ɗiɗo ɗiɗi nde kanko lootowo fure on o mawlirta ñiiƴe ɗen e nder kinal ngal bi isbi'ayhi kolli makko ɗin ɗiɗi hara mablulatayni ko ɗi moddin ɓuɓɓinaɗi ndiyam o ƴetta hondu makko ndun haray ndu ɓuɓɓina ndiyam o naada e nder ñiiƴe fure on wano goɗɗo waɗirta hondu makko sappordu ndun o wuyɓo donc o waɗa hondu ndun tun haray ndu ɓuɓɓina o loota o yirgidira nder ton o ƴawna ndu na yo lowu ndiyam ka hunduko fure on aw alayhima ma haray no hoore kolliɗi ɗiɗi khirqatan linsere mabululatan moddidirande ɓuɓɓinirande bil ma e ndiyam
waɗa nden linsere ɗon yugunno ka nder kine ka nder hunduko khalas haraylan ni wala yadkhulul ma'a wiɗen o nadata ndiyan ɗan famahu ka hunduko fure on wala anfahu wonaka kinal makko thumma yaghsilu refti o loota ra'sahu hoore fure on folo walihiyatahu e waare makko nden e jaka waare accete musidɓe julɓe kala ka yewteten affaire dina on nanay no woli inde waare on yi hay fure on wi'ama on tigi loota waare makko nden biraqwatin o lootira ɗum biraqwati sidrin sabu sabunde sidri aw sabunin ma ɗum sabunde andande nden feewndo ɗo thumma yaghsilu refti o loota mayamina jasadihi ñaamo ɓandu makko ndun waya ɗum sufatu onuqihi ko sera dande makko alyumna ñamere nden thumma yadahu lyumna refti jungo ñamo ngon wa katafahu e balawal ñamal ngal thumma shiqqi sadiri refti sengo ɓernde makko al aymana ñamere nden wa janbihi e beccal makko al aymana ñamal ngal o hikkina ɗon wa fakdihi busal makko ñamal ngal wa saqihi e belleru makko ñamru ndun wa qadamahu e ko ɗum woni e teppere makko almayamini ñamere nden o ƴetti ka dande haka koyngal ka teppere ñamu ndun thumma yuqbiluhu refti thumma yuqallibuhu refti o waylita fure on ala janbil aysar hella ka sengo nano kadi ɗon kadi fa yaghsilu o loota shiqqa zahrihi l ayman sengo ɓaawo ñaamo ngon ɗon kadi thumma yaghsilu refti o loota janibahu l aysar bangal nanal ngal kadi kadhalika ko wanono thumma yuqallibu refti o waylitamo ala janbihi l ayman ka sengo ñaamo fa yaghsilu o loota shiqqa zahrihi ko ɗum woni sera ɓaawo makko al aysara nano ngon wa yastamilu sidra o gollitira sabunde toujours ko wiyete considéré ko façon sabunde mal ghusuli wondude e lotugol ngol a wis sabuni ma ɗum o gollitira sabunde nde anduɗen nden ɗe toilette je ma ɗe cabune jama fewndiɗe ma cabune kiidi wa yastabu no yiɗa an yulaffa nde tarata ala yadihi ka jungo makko nde tarata ɗum hirgatun linsere haala tahsili leer lotugol ngol no laaɓa yo taru linci ka juuɗe makko ma o ɗaɓɓa gan ko ɓe docteur ɓe jogoto o waɗa ɗin ganji ka juuɗe makko na ñiddingol fure on kono attention andite no woodi ñabbeli ɗi andanɗa hoorema tawata ko raɓayɗi ta ko reneteɗi wal wajibu ko waɗɗi kon ghaslatu wahidatin ko lotande wotere si ɗum ɗo waɗama haray ko waɗɗi kon iwi kono ko sarti in hasalal inqa ko stawni laaɓal heɓike mana ɓandu ndu laaɓi wal mustahabu hino yiɗa salasa hasalatin lotugol laabi tati wa illam yasulul inqa'u si laaɓal ngal heɓaki zada o ɓeyda fil ghasalati e nder lotanɗe ɗen wona joyi hatta yanqa do ha o laɓɓina ɓandu ndun ila sabi ghasalati ni o wawi ɓeydude ha lotanɗe jeeɗiɗi en tant que laaɓali o jokka ha timma laabi jeeɗiɗi wa yustahabu no yiɗa an yaj'ala nde waɗata fil ghuslati l akhirata e lotande sakkitinde nden siko tati o looti siko joyi siko jeeɗiɗi lotande sakkitinde nden kafuran o jilla ɗon kafur ko ɗum woni parfum legoy uruɗo li annahu sabun ɗum ɗon yuslabu ko yuppete ɗum badanal mayiti e ɓandu mayɗo on wa yatibihi e ka leynoki makko wa yubradahu o ɓuɓɓinire ɗum ɗon wa yubarriduhu o ɓuɓɓinamo bi mana ɓuɓɓina kasange on ɓuɓɓinira fure on parfum on fali ajli dhalika ko sabu ɗum yaj'alu o waɗirta fil ghaslati l akhirata ka lotande sakkitinde li yabqa fiyo kañum parfum on heddo atharahu e batte muɗum thumma yanshifu l mayyita refti hande kadi noon fure on fittire bi thawbin concol fitta mo ha moƴƴa wa nahwi e ko nanditata e ɗum wano sarbeti e kala ko nanditata e ɗum wa yaqussu sharibahu raɓɓinɗine yarirɗi makko ɗin mekka ɗi so tawi woni ɗi mekkaki na wattingol mo wondude ɗin sunsunkoji juutuɗi wanne laaɗo no yamiri raɓɓinɗingol yarirɗi ɗin ka mekkanamo yarirɗi ɗin ahi ha moƴƴa ko teddungal mon onon yo lotoɓe fure ko onon wolanede watu qallam taƴe kadi azafirahu peɗali makko ɗin in talat siɗi juuti ɗaɓɓa lanse tum ma kupol ngol hum ma laɓi kala ko wawɗen kupirde peɗali makko ɗin so tawi woni ɗi juuti wa yukhadu itte kadi shara ibtayhi leeɓi luynoki makko ɗin kadi fembanen mo ha moƴƴa wa yaji alal ma'khudu ma'ahu fil kafan wa yaji ala waɗa noon hande kadi al ma'khudu
konko ƴetta ma'ahu wondude e makko fil kafani waɗa ɗum ka nder kasange ton. On faami ka siko leeɓi ɗi fembanɗen moɗi ma ɗi taƴuɗen ɗin ka hunduko makko ko ɗum woni ka yarirɗi makko ma peɗali ko ittuɗen waɗa ɗum ka nder kasange wondude e makko ton. On faami nayo en hawgo kadi. Wa yudaffiru ko ɗum woni moore sha'ra ra'sil mar'ati sukundu hoore sonnajo on ɗum kadi moore salasata qurunin jubbi tati. O isdalla ko ɗum woni ɗi liiƴire ɗi ɓaarire ɗi wallinire min wara'i ha ɓaawa makko moora mo juri tati wallintinira ɗi hella ɓaawa. Wa amma idha ta'addara amma si gantinike fewu en wawal fewu ghaslul mayyit lotugol mayɗon yadamil ma'i sabu wasegol ndiyam hino waɗata ndiyam ala fewu aw khifa taɓu ta'ahu ma ɗum hule aw khifa ma ɗum hule taɓu ta'ahu kuppugol ndiyam ɗan bil ghusli ka lotugol kal afwan aw khifa ma ɗum hule taɓu tawhu taƴugol makko kanko fure on bil ghusli sabu lotugol mo hulen wata waɗu ndiyam e makko tun joni ɓandu makko ndun taƴa kal majudhumi wano mo ɗama jannangi wal mutaharriqa ma sumuɗo ta ko yiite woni sabu makko aw kana ma laato almayitu mayɗon imratun ko o sonnajo ma rijalin wondude e worɓe tun laysa fihim ala hakkunde maɓɓe zawjaha modi makko kadi kono lotamo aw rajulan ma ɗum gorko maya ma anisa'in wondude e sonnaɓe laysa fihim hara ala hakkunde ɓen sonnaɓe zawjatahu ɓeygu makko haray ɗon si alhaali on woniri ni fa innal mayita mayɗon fi hadil ahwali ɗi alhaaliji ɗo ndiyan ala ko lotire ma ndiyan no wodi kono yiɗen hulimi min golmoɗan wata ɓandu makko ndun taƴu bona ma ndu feera ma ndiyan no wodi kono ko gorko mayi hakkunde rewɓe ma ko debbo mayi hakkunde worɓe haray e ɗi alhaaliji ɗo kono wareten furen heɓen no wattinirenmo yammama ko yo tamire bitturaɓe mbumbu leydi ko yen memin juuɗe men ɗen ka leydi masken mbi massi sabu maskugol waji haw yeeso makko ngo wakaffay e newe makko ɗen hara ɗum kadi min wara'i ha'ilin ko ɓaawo heedode ala yadil maasi e dow jungo maskowo on o waɗa ganka juuɗe makko o lappa juuɗe makko ɗen ka koccuri ma ka jaarendi ma ka kaaƴe ma ka mbumbu leydi o maska yeeso fure on e newe fure on ember ko duwa maskede kon o maska ɗum ɗon kono hara wiɗen hemo waɗi heedode ka juuɗe makko nayo jungo makko ngon memu yeeso gorko janano ma debbo janano faami ke ka wa in ta'addara dalika wa in ta'addara stay gantinike ghaslu lotugol ba'dal mayti yoga e tere mayɗo on kono hino wawe lotede ɗuma haray ko waɗeten ghasala ko yo lote ma am kana kala ko newi ghasluhu lotugol muɗum min immorde fure on wa yammama tame anil baaqi ɓandu hedditino ndu stawi ko koyngal gotal woni gasota ko lotade ma ko jungo woto ma ko ngo sengoɗa haray ko ye lotu ko gasoto lotade kon ko gasota ko lotade kon ɗum ɗon tamen wa istahabbu hino yiɗa liman ghasala mayitan kala lotuɗo fure hino yiɗanamo na wajibi wiɗen de wona sunna kadi wiwɗen kono yiɗa an yaktasila kanko kadi nde o lototo longal bada tahsilihi ɓawo lotugol makko fure on en famin ka kala nelaɗo lotugol fure nokkugo de sahi ɓe inni ko sunna amma ɗo ɓe inni ko hino yiɗa walaysa dhalika biwajibin ɗum wonali waɗɗi ɗum kono no yiɗande on tigi lototo longal wallahu ala wa alam musidɓe julɓe haray on yiino fureji ɗin hana daroranede wona jahiliɓe ɓe anda ɗum ɗo hikkinte lotu